Lungdam e. Tutung Cikha manzaihna tawh kisai ah nuam kisa peuhmah in, Sia Biak Lal le nuamsa in a kithei in themkhat holimna kineih leh a kici a. Tutung zin na vai ah na lungkim lohna ahi lo leh lungkimna na gen thei om hia? Na lungkimna hia, nuam na sana hia? Nang nop luai mai tutung ciat cu maw? Tua banga nopsa na hih leh nopsak lai leh na nopsak na tak a hospitality na zin na giahna nuam maw? A mopawi pen nuam maw? Lawm le khanvual polna nuam maw? Bang pen a nuam? Lawm le khanvual polna cu nuam cih dih hinte. Ahih leh tua teng lakah a nop lo na sak penpen khat nun gen thei diam? Ek thakna maw? Zin thakna maw? A nop lo penpen. Nop lo penpen. A nop lo penpen le gen ni thei tua lo. Nuam vek. Tua bang a nuam ai le tutung mopawi pen. Sia Teng Mawng. Sia Teng Mawng va tu phei o tun, Sia Teng Mawng dong o. Le hong pai lai din. Va tu phei o. Tua tutung mopawina pen a zin tun ci leng mo pawi lam, mo nei lamte zak thadah lo din lawm le khanvual thu ah. Amah pen ko lawita lakah hon host thu hin. Zingkal in le an ne din hon sam pong mawk in maw. Lungdam e. Sia nang om kei hi lecin ko Cikha bang ci ding. Ahi a. Ai le ko non zin tunna problem om in na thei a. Om tuan kei tua danin maw, nong na pai lungdam peuhmah in na, no tawh kimuh theih bel angtang peuhmah hi zong vang nei kisai ngei, no tawh kithuah hang maw. Lungdam e. Tua bang hi le, ahi le, tua bang manzaih hong pai nidang a le om di ven. Nidang manzaihte tawh ko manzaihte ka ci tuam nau na gen thei om diam? Ciu sut le dau. Tutung a bel man, no bel manzaih zong siam hong sang maw, nidang a te zong siam mah. Ahi hang no bel manzaih la siam uh cin zong, siasan zong siam uh ci. Thupi mahmah hong sa i ngei maw, tua hi mai. Lungdam e, lungdam e. Tua bangte i theih utna hi in maw, tunia interview lak pen maw, tampi gen di, dong ding ci leng tam lai ding. Ahi hang tua tan ciang hun sak ni. Bye bye.